Yo maté a mi hermano con un beso. O al menos. Eso es lo que mi familia cree desde aquel día en que el sol de Melilla quemaba como un veredicto divino. Cuando me encontraron con Enrique. Desnudos en la arena caliente de la playa de la Vieja. El grito de mi padre no fue de rabia, sino de duelo. Como si hubiera visto un cadáver flotando en el mar. Pensé que el amor era mi refugio. Hasta que se convirtió en la tumba de todo lo que conocía. Aquella noche. El beso que le di a Enrique no solo selló nuestros labios, sino que rompió el velo de mentiras que me había atado desde niño. Dejando al descubierto un secreto que Melilla. Esta ciudad atrapada entre África y Europa. No perdona. ¿Y ahora? Mientras el viento salado me azota la cara en el balcón de mi apartamento en el centro. Me pregunto si valió la pena, un momento de verdad por una vida entera de exilio. Me llamo Tomás. Tengo 32 años y vivo en Melilla. Esa frontera olvidada donde el mar choca contra las murallas como si quisiera derribarlas todas. Crecí en un barrio obrero cerca del puerto, donde los pescadores gritan órdenes en Darilla y los niños juegan al fútbol con latas oxidadas. Mi familia era como tantas aquí, y católica devota. Con misas dominicales en la iglesia de la Concepción y cenas donde se habla de fútbol y de cómo España nos abandona a nuestra suerte. Mi padre, Manuel, era mecánico en el astillero. Un hombre de manos callosas y silencios largos, que creía que el mundo se arreglaba con disciplina y una cerveza fría al atardecer. Mi madre, Rosa, cosía uniformes para la legión y rezaba el rosario por las noches, pidiendo por un hijo que la enorgulleciera. Yo era ese hijo. O al menos lo intenté. Desde pequeño. Sentía que algo en mí no encajaba. Como una pieza de puzle forzada en el lugar equivocado. En la escuela. Los chicos me miraban de reojo cuando me cambiaba en los vestuarios. Y yo bajaba la vista, fingiendo que el calor me ahogaba. Recordaba las manos de mi hermano mayor, Javier, dándome palmadas en la espalda después de un partido. Pero sus ojos siempre tenían una sombra. Una pregunta no formulada. Javier era el héroe de la casa, alto, moreno, con esa sonrisa que hacía que las chicas del barrio se sonrojaran. Él cubría mis silencios. Me defendía de los matones que me llamaban niña por mi forma de caminar. Déjenlo en paz. Es mi hermano, decía. Y yo lo adoraba por eso. Sin entender del todo por qué su protección me hacía sentir aún más solo. Pero el secreto me carcomía. A los 18. En una noche de fiesta en la discoteca El Molino. Besé a un chico por primera vez. ¿Fue torpe? Con sabor a ron barato y miedo. Pero despertó algo en mí que no pude enterrar más. Me juré que lo mantendría oculto. Por mi familia. Por Melilla. Por esa fachada de normalidad que nos mantenía a flote en una ciudad donde los rumores viajan más rápido que el viento del levante. Estudié enfermería en la Universidad de Granada. Pero volví porque Melilla me llamaba. Como una herida que no cierra. Ahora trabajo en el Hospital Materno-Infantil, cuidando de madres y bebés. Ironía cruel para alguien que nunca podrá tenerlos de la forma natural. Enrique entró en mi vida como una tormenta del desierto. Lo conocí hace 2 años en una manifestación por los derechos de los inmigrantes en la Plaza de España. Él era periodista freelance, con ojos verdes que parecían haber visto demasiadas injusticias. Y una risa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Venía de Málaga. Pero se había instalado en Melilla para cubrir las historias de la valla. Esos cruces desesperados que llenan los titulares. La frontera no divide personas.
Divide mentiras. Me dijo aquella tarde. Mientras compartíamos un cigarro bajo el sol implacable. Yo asentí. Sintiendo que por primera vez alguien me veía de verdad. No como el hijo perfecto de Manuel y Rosa. Sino como Tomás. El hombre que ardía por dentro. Nuestra relación empezó en secreto. Como todo lo prohibido en esta ciudad. Encuentros robados en su piso en el Real. Besos en el coche aparcado en la playa de Caballa. Noches en las que su cuerpo contra el mío era el único mapa que necesitaba. Enrique me enseñó a no avergonzarme. A mirar al espejo sin odiar lo que veía. Eres valiente por existir aquí. Me susurraba. Trazando con los dedos las cicatrices invisibles de mi alma. Pero el valor tiene un precio. Cada vez que volvía a casa. El peso de la mentira me aplastaba. Mi madre preguntaba por qué no tenía novia. Mi padre gruñía sobre hombres de verdad. ¿Y Javier? Javier me miraba con esa misma sombra en los ojos. Como si supiera algo que yo ignoraba. La tensión crecía como la marea. Javier había vuelto de Madrid hace un año. Después de un divorcio que nadie mencionaba. Trabajaba en la aduana. Controlando pasaportes con la misma rigidez que usaba para ocultar su propia infelicidad. Nuestras conversaciones eran breves. Cargadas de subtextos, ¿todo bien con ese periodista? Me preguntó una vez. Y yo mentí con una sonrisa. Pero en el fondo. Sabía que él lo sospechaba. Javier siempre había sido mi protector. Pero también mi espejo roto. Una noche. Borracho después de una cena familiar. Me confesó, si alguna vez necesitas hablar. Hermano. Aquí estoy. Sus palabras me golpearon como un puñetazo. ¿Sabía? ¿Lo había sabido siempre? Me fui a la cama temblando. Con el corazón latiendo al ritmo de un secreto que amenazaba con devorarme. En el trabajo. La rutina me anclaba. Cuidaba de parturientas que llegaban aterrorizadas. De bebés que lloraban por un mundo que no pedían. Enrique me visitaba a veces. Disfrazado de amigo. Trayendo café y noticias del exterior. Deberíamos irnos de aquí. Me decía. A Barcelona. Donde nadie nos juzgue. Yo reía. Amargo. Melilla es mi casa. Enrique. No puedo huir como un cobarde. Pero en el fondo. El miedo me paralizaba. La ciudad era un laberinto de miradas. De chismes que se filtraban por las rejas de las ventanas. ¿Y mi familia? Dios. Mi familia era el nudo que me asfixiaba. Aquella tarde en la playa. Todo cambió. Habíamos planeado un picnic inocente. Pero el deseo nos traicionó. Nos amamos bajo el sol poniente. Con el mar como testigo indiferente. No oí los pasos hasta que fue demasiado tarde. Javier apareció de la nada. Con el rostro pálido como la espuma de las olas. Tomás. ¿Qué coño es esto? Susurró. La voz quebrada. Intenté explicarme. Pero las palabras se atascaron en mi garganta. Enrique se cubrió con la camiseta. Yo me quedé congelado. Desnudo en todos los sentidos. Javier no gritó. Se limitó a mirarnos. Con ojos que sangraban traición. Papá lo sabrá. Dijo. Y se marchó. Dejando atrás el eco de un mundo que se desmoronaba. Esa noche.
El teléfono no paró de sonar. Mensajes de mi madre, ¿es verdad lo que dice Javier? Llamadas de mi padre. Mudas como amenazas. Y Enrique. A mi lado. Susurrando, lo enfrentaremos juntos. Pero yo sabía que no. En Melilla. Los secretos no mueren, se pudren y envenenan todo. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Fui al trabajo como un autómata, vendando heridas ajenas mientras la mía supuraba. Mi padre me citó en el taller. Entre herramientas sucias y olor a aceite. ¿Eres mi hijo?, dijo. La voz ronca. Pero esto es una vergüenza. No lloró. Pero sus manos temblaban al encender un cigarro. Mi madre rezaba en la cocina, evitando mis ojos. ¿Y Javier? Javier desapareció en su silencio, trabajando turnos dobles como si quisiera borrar el recuerdo de aquella playa. Me sentía como un criminal en mi propia piel. Cada mirada en la calle era un juicio. Cada susurro un veredicto. Enrique intentaba sostenerme. Pero el peso era demasiado. Diles la verdad. Insistía. Que el amor no es un pecado. Pero en Melilla, el amor como el nuestro era un exilio forzado. Un billete de ida a la marginalidad. Noches en vela. Fumando en el balcón. Mirando las luces de Ceuta al otro lado del mar. ¿Cuánto tiempo más podría soportar esta vida a medias? ¿El secreto? Que una vez me protegió. Ahora me estrangulaba. Y entonces, la presión se volvió insoportable. Javier me confrontó una noche en el bar de la esquina. Con cerveza en la mano y rabia en la voz. Siempre supe que eras diferente. Escupió. ¿Pero por qué no me lo dijiste? ¿Por qué me dejaste cargar con todo? Sus palabras me golpearon como olas. ¿Cargar con qué? Por primera vez. Vi el dolor en sus ojos. No ira, sino una herida antigua. Tú no eres el único que esconde cosas. Tomás. Murmuró. ¿Y se fue? Dejándome con un nudo en el estómago. Esa confesión me persiguió. ¿Qué escondía Javier? ¿Era su divorcio más que un fracaso matrimonial? La duda me roía, alimentando mi propia culpa. En el hospital. Mientras atendía a un niño con fiebre. Pensé en cómo mi secreto había envenenado a todos. Enrique me abrazaba por las noches. Pero incluso su calor se sentía lejano. Como un sueño que se desvanece al amanecer. La ciudad parecía conspirar contra mí. Un artículo de Enrique sobre discriminación LGTB salió en un periódico local. Y de repente, las miradas en el mercado eran dagas. Mi madre dejó de cocinar mi plato favorito. Mi padre evitó tocarme. El aislamiento me ahogaba. Un lento hundimiento en arenas movedizas. Pensé en huir. En tomar el ferry a Málaga con Enrique y empezar de cero. Pero Melilla era mi sangre. Mi sal. Mi maldición. Renunciar a ella sería renunciar a mí mismo. Una semana después del incidente. Todo escaló. Recibí una llamada del hospital, un turno extra. Una emergencia. Mientras conducía bajo la lluvia repentina. El teléfono vibró de nuevo. Era Javier, ven a casa. Ahora. Su voz era un hilo tenso. A punto de romperse. Aparqué frente a la casa familiar.
El corazón martilleando. La puerta se abrió antes de que tocara. Y allí estaba él. Con los ojos rojos. «Entra», dijo. Y supe que el abismo nos esperaba dentro. Entré en la casa como si cruzara una frontera sin pasaporte. Con el estómago revuelto y el aire cargado de incienso y reproches no dichos. La sala estaba a oscuras. Solo la luz amarillenta de una lámpara iluminaba el rostro de Javier. Demacrado como el de un náufrago. Se sentó en el sofá viejo. El mismo donde jugábamos de niños. Y me hizo señas para que me uniera. «Siéntate. Tomás. Tenemos que hablar». «Hablamos». «Sí. Pero no de lo que yo esperaba». Javier encendió un cigarro. El humo curling como fantasmas entre nosotros. «No es solo sobre ti y ese chico». Empezó. La voz baja. Como si temiera que las paredes escucharan. «Es sobre nosotros. Sobre lo que escondemos». Me quedé helado. ¿Nosotros? Siempre había sido mi carga. Mi vergüenza privada. Pero Javier siguió. Las palabras saliendo en un torrente contenido durante años. «Yo también lo sé. Tomás. Lo que sientes. Lo he sentido». El mundo se inclinó. Mi hermano. El fuerte. El protector. Confesó que había amado a un hombre en Madrid. Durante su matrimonio fallido. Era mi compañero de piso. Dijo. Mirando al suelo. Pensé que podía enterrarlo. Casarme con Laura. Tener una vida normal. Pero el vacío me comió vivo. Su divorcio no había sido por infidelidad, sino por la verdad que no pudo decir. Regresó a Melilla huyendo. Como yo. Pero cargando una culpa doble, por fallar a su esposa. Por fallar a la familia. Lloramos esa noche. Abrazados como cuando éramos niños y el trueno nos asustaba. Por primera vez. No me sentí solo en mi monstruosidad. Javier era mi espejo. No roto, sino completo. Deberíamos decírselo a papá y mamá. Propuse. El alivio mezclándose con terror. Él negó con la cabeza. No todavía. No hasta que estemos listos. Prometimos apoyarnos. Un pacto silencioso sellado con un apretón de manos. Salí de allí con el pecho más ligero. Como si hubiera soltado una piedra del fondo del mar. Pero el alivio duró poco. Al día siguiente. En el hospital. La rutina me golpeó con su crudeza. Atendía a una parturienta marroquí que cruzó la valla en labor de parto. Gritando de dolor mientras la policía la esposaba por ilegal. Esto no es humano. Le dije a mi compañera. Pero ella se encogió de hombros, así es aquí. Enrique me esperaba fuera. Con una sonrisa que disipaba las sombras. Fuimos a su piso. Y por un rato. El mundo se redujo a su piel contra la mía. A susurros de futuro. Imaginemos una vida sin mentiras. Murmuró. Trazando mapas invisibles en mi espalda. Sin embargo, la ciudad no nos dejaba en paz. Los rumores se extendían como el siroco, el hijo de Manuel es maricón. El de la aduana también. Mi padre empezó a beber más. Llegando tarde del taller con ojos inyectados en sangre. Mi madre. En cambio, se volvió glacial.
Sus oraciones ahora dirigidas contra el demonio que nos invade. Javier y yo nos veíamos en secreto. Compartiendo cigarrillos en el puerto. Planeando cómo salir del armario sin destruir todo. Poco a poco. Decía él. Primero. Contigo y Enrique. Luego. ¿El resto? Pero el destino. Caprichoso como el mar de Melilla. Tenía otros planes. Una tarde. Mientras caminaba por el gran mercado. Oí mi nombre en un corrillo de mujeres. Pobre Rosa. Con 2 hijos así. 2. El secreto de Javier se había filtrado. No sé cómo. Pánico me invadió. Corrí a casa de mis padres. Encontrando la puerta entreabierta. Dentro. Voces elevadas, mi padre bramando. Mi madre sollozando. Malditos sean los dos. Han traído vergüenza a esta casa. Javier estaba allí. De pie como un soldado derrotado. Lo saben todo. Me dijo. Y en sus ojos vi el abismo. Aquella confrontación fue el primer corte profundo. Mi padre nos miró como si fuéramos extraños. Sus manos temblando de rabia contenida. Salid de mi vista. Gruñó. No sois mis hijos. Mi madre se cubrió el rostro. Murmurando Ave Marías. Salimos a la calle. Javier y yo. Bajo la lluvia torrencial que limpiaba las aceras pero no nuestras almas. Nos refugiamos en un bar. Bebiendo anís hasta que el dolor se adormeció. Lo perdimos todo. Dije. Él negó, no todo. Nos tenemos el uno al otro. Enrique me recogió esa noche. Su coche un salvavidas en la tormenta. Al contarle. Su rostro se endureció. Esto es discriminación pura. Deberíamos denunciarlo. Unirnos a las asociaciones. Pero yo estaba demasiado roto para luchar. Los días siguientes fueron un limbo, turnos dobles en el hospital para no pensar. Noches en el sofá de Enrique fingiendo normalidad. Javier se mudó temporalmente a un piso compartido con compañeros de aduana. Evitando las miradas en el trabajo. Nuestras llamadas eran breves. Llenas del aguanta y mañana será mejor. Pero el aislamiento nos devoraba. En Melilla. Ser gay no es solo un pecado, es una sentencia social. Amigos de la infancia dejaban de saludar. Vecinos cruzaban la calle. Mi madre intentó un acercamiento. Una nota bajo la puerta, Dios perdona si te arrepientes. La quemé sin leer el resto. Mi padre. En cambio. Era un muro de silencio. Un vacío que dolía más que los gritos. La presión se acumulaba como nubes antes de la tormenta. Javier empezó a beber solo. Perdiendo peso. Sus ojos hundidos como pozos. Yo soñaba con la playa. Con aquel beso que lo inició todo. Pero ahora era una pesadilla, arena que me ahogaba. Olas que arrastraban a Enrique lejos. En el trabajo. Cometí errores tontos. Distraído por el zumbido constante en mi cabeza. Enrique. Paciente como siempre. Me arrastraba a caminatas por el monte Abdalá. Donde el viento silbaba secretos al desierto. Recuerda por qué luchamos. Decía. ¿Por esto? Y me besaba. Un recordatorio de que el amor. Aunque herido. Aún latía. Pero el nudo se apretaba.
Una noche. Javier llamó histérico, viene a por mí. La Legión. Rumores en la aduana. Colgué y corrí a su piso, encontrándolo empacando una maleta. ¿Me echan?, confesó. Por conducta inmoral. Lágrimas surcaban su rostro curtido. Lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar. No te dejaré solo. ¿Prometí? Planeamos una huida temporal, él a Granada, yo quedándome para anclar lo que quedaba. Al amanecer, lo llevé a la estación de autobuses. El sol tiñendo el cielo de rojo sangre. Vuelve pronto, le dije, abrazándolo fuerte. Él asintió, pero sus ojos decían adiós. Mientras el bus se alejaba, un vacío me invadió. Ahora era yo solo contra Melilla. Contra la familia que nos había expulsado. Los meses siguientes fueron una danza con la depresión. Trabajaba, comía, dormía. Pero todo era gris. Enrique se convirtió en mi ancla. Cocinando paellas que sabían ahogar. Leyéndome artículos sobre parejas gay en Madrid que vivían libres. Podemos ser felices aquí, insistía. Pero el precio era alto, visitas evitadas. Cumpleaños ignorados. Un funeral de abuela al que no fui por miedo al rechazo. Y entonces, la grieta se ensanchó. Mi madre enfermó, un infarto leve. El estrés la había quebrado. El hospital me llamó. Y allí estaba. Pálida en la cama. Tubos en los brazos. Tomás, murmuró al verme. Perdóname. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Me senté a su lado, tomando su mano frágil. No hay nada que perdonar. Mamá. Hablamos poco, pero suficiente, de amor incondicional. De Dios que juzga corazones. No apariencias. Salió del hospital una semana después. Y por primera vez, me invitó a cenar. Mi padre no estaba, aún no estaba listo. Pero el progreso era frágil como cristal. Javier llamó desde Granada, estoy bien. Trabajando en un bar. Piensa en venir. Lo consideré. Pero Enrique me ataba. Nuestra relación. Antes fuego. Ahora era brasa, segura. Pero tibia. Discutíamos por tonterías. Por mi renuencia a mudarnos. Estás dejando que te definan. Me acusaba. Y tenía razón. La ciudad conspiraba. Un artículo anónimo en el periódico local, escándalo en familia, 2 hermanos en el armario. El autoría apuntaba a Enrique. Por su trabajo. Lo negamos. Pero el daño estaba hecho. Mi padre, al enterarse, rompió el silencio con una llamada, vuelve a casa. Hablemos como hombres. Acepté. Temblando. La cena familiar fue un campo minado. Mi padre, con el rostro surcado de arrugas nuevas, sirvió vino tinto. He estado pensando. Dijo. Esto no es fácil. Pero sois mi sangre. Habló de aceptación tentativa. De terapia familiar. Mi madre asintió. Lágrimas en los ojos. Javier, que había vuelto para la ocasión, me guiñó un ojo.
Por un momento. Creí en el milagro. Pero las heridas no cierran tan rápido. Días después. Encontré a mi padre revisando mi teléfono. Buscando pruebas. La traición me enfureció. Confía en mí. Grité. Él se encogió, no sé quién eres ya. Salí dando un portazo. Directo a los brazos de Enrique. Se acabó. Le dije. Nos vamos. El plan se concretó, mudarnos a Málaga. Donde Enrique tenía contactos. Empaqué mis cosas en una noche febril. Despidiéndome de Melilla en silencio, las murallas. El mar. Las calles que me habían forjado y roto. Javier me abrazó en el puerto, sé feliz. Hermano. Por los dos. El ferry zarpó al amanecer. Enrique a mi lado. Su mano en la mía. Miré atrás. La silueta de la ciudad desdibujándose en la niebla. Libre. Por fin. O eso creí. La vida en Málaga fue un bálsamo al principio. Como sumergirse en aguas frescas después de años en el desierto. Alquilamos un piso pequeño en el centro. Con vistas al puerto donde los yates bailaban con las olas. Enrique consiguió trabajo en un medio local. Cubriendo historias de derechos humanos. Y yo transferí mis créditos para trabajar en el hospital civil. Atendiendo a pacientes que no me miraban con juicio. Caminábamos de la mano por la alameda principal. Besándonos bajo las palmeras sin que nadie parpadeara. Esto es la normalidad. Me decía Enrique. Y por primera vez. Le creí. Llamadas semanales a Javier me mantenían anclado. Él había encontrado estabilidad en Granada. Saliendo con un profesor de historia que lo hacía reír de nuevo. Mamá pregunta por ti. Me decía. Papá. Está intentándolo. Mi madre enviaba fotos de la casa. De comidas familiares con un plato vacío para mí. Esos gestos pequeños reconstruían puentes. Frágiles pero reales. Melilla se sentía lejana. Un capítulo cerrado. Pero las sombras no desaparecen tan fácilmente. En las noches. Sueños me despertaban sudando, la playa. El grito de Javier. El rostro de mi padre desmoronándose. Enrique lo notaba. Me abrazaba hasta que el pánico cedía. El pasado es un fantasma. Susurraba. Tú decides si lo invitas. Intenté terapia online. Hablando con una psicóloga que entendía el peso de la doble vida en ciudades fronterizas. Tu identidad no es una carga. Me repetía. ¿Es tu fuerza? El trabajo me salvaba. En Málaga. Las pacientes eran diversas, madres solteras. Parejas lesbianas con inseminación. Incluso un par de hombres adoptando. Verlos me inspiraba. Un recordatorio de que el amor trasciende formas. Enrique y yo soñábamos con eso, adopción. Quizás. O simplemente una vida compartida. Cocíamos cenas para amigos nuevos. Asistíamos a Pride en el parque. Donde la música y los colores ahuyentaban las dudas. Sin embargo, el Dionisio de la Libertad tenía su precio. Extrañaba el salitre de Melilla. El caos del mercado. El abrazo áspero de mi hermano. Una visita sorpresa de Javier lo trajo todo de vuelta. Llegó un fin de semana. Con maletas llenas de dátiles y anécdotas. Paseamos por la playa de la Malagueta. Él contando de su novio,
Yo de nuestro piso. Estás radiante. Dijo. Y lo estaba. Pero en sus ojos vi la pregunta no dicha, ¿eres feliz de verdad? La respuesta era sí. Pero incompleta. Aquella noche. En una terraza con vistas al mar. Javier confesó más. En Madrid. Casi me suicido. Admitió. Pensé que ser gay era una maldición. Sus palabras me helaron. Yo había rozado ese abismo. Noches en que la botella de whisky parecía la única salida. Hablamos hasta el alba. Tejiendo nuestras historias rotas en un tapiz más fuerte. Sobrevivimos. Dijo. Eso es victoria. La visita fortaleció mi resolución. Llamé a mis padres. Invitándolos a Málaga. Mi madre aceptó. Mi padre dudó pero cedió. Su llegada fue tensa, aeropuerto. Hotel. Cena en un restaurante neutral. Mi padre. Más encorvado. Me abrazó rígido. Te extrañé. Hijo. Mi madre lloró al ver el piso. Tocando fotos nuestras como reliquias. Hablamos de todo y de nada, del tiempo. Del trabajo. Evitando el elefante en la habitación hasta el postre. Entonces. Enrique entró. Trayendo vino. Encantado. Dijo. Extendiendo la mano. Mi padre la tomó. Vacilante. El hombre que hace feliz a mi hijo. Murmuró. No fue perfecto. Hubo silencios incómodos. Preguntas torpes de mi madre sobre cómo funciona. Pero fue un paso. Al despedirnos en el tren. Mi padre me dio una palmada en la espalda, sé tú mismo. Tomás. Solo eso. Lágrimas picaron mis ojos. Javier. Al teléfono después. Rió, milagro en la costa. Los meses volaron en esa euforia tentativa. Enrique y yo planeamos un viaje a Barcelona. A un congreso de derechos LGTB donde él hablaría. Yo preparaba ponencias sobre salud mental en comunidades marginales. La vida se sentía expansiva. Como el mar abierto. Pero Melilla tiraba de mí. Un hilo invisible. Noticias de la ciudad, inundaciones en el barrio. Protestas en la frontera. Mi corazón se aceleraba. Añorando el pulso caótico. Entonces. La grieta reapareció. Una carta de mi padre, vuelve. Hay algo que debes saber. Vago. Urgente. Llamé. Pero su voz era un muro. Ven solo. Enrique frunció el ceño, suena a trampa. Dudé. Pero el lazo sanguíneo es tenaz. Tomé el ferry solo. El mar agitado reflejando mi tormenta interna. Melilla me recibió con su abrazo sofocante, calor pegajoso. Olores a especias y marisco. El taxi me dejó en la casa familiar. La misma puerta que una vez crucé como hijo pródigo. Mi padre abrió. Más delgado. Ojos hundidos. Entra. La sala olía a tabaco rancio. Se sentó. Ofreciéndome un coñac. Tu madre está en misa. Dijo. Esto es entre nosotros. Habló despacio. Palabras como piedras. Javier. No es tu único hermano.
El mundo se detuvo. Confesó un secreto enterrado 30 años, una aventura en su juventud. Con un pescador del puerto. Un amor fugaz que terminó en escándalo. Lo negué todo. Me casé con tu madre para olvidar. Pero el fruto de ese amor era Javier. No biológico. Adoptado en silencio tras la muerte del amante en un accidente. Pensé que lo protegía. Pero ahora veo que le robé su verdad. Atónito. Procesé. Mi padre. Gay reprimido. Había proyectado su vergüenza en nosotros. Por eso te odié tanto. Admitió. Porque me veía en ti. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. Lo abracé. El primer abrazo real en años. Todos escondemos demonios. Dije. Pero la verdad nos libera. Regresé a Málaga cambiado. Compartiendo la confesión con Enrique. Tu familia es un rompecabezas. Rió él. Planeamos una reunión grande, todos en Melilla para Navidad. Javier se unió por vídeo. Emocionado. La curación parecía posible. Pero el destino. Cruel. Intervino. 2 semanas después. Una llamada de mi madre, tu padre. Infarto. Grave. El ferry nunca pareció tan largo. Llegué al hospital. El mismo donde trabajé. Oliendo a desinfectante y miedo. Mi padre yacía conectado a máquinas. Pálido como la sábana. Tomás. Murmuró al verme. Voz débil. Perdóname. Tomé su mano, ya lo hice. Papá. Javier llegó esa noche. Mi madre rezando en la capilla. Velamos juntos. Turnos de silencio y recuerdos. Enrique voló desde Málaga. Su presencia un faro. Mi padre empeoró al amanecer. Sus últimas palabras. Para mí, ama sin miedo. Hijo. Por mí. Expiró con un suspiro. El monitor plano como una sentencia final. El funeral fue un torbellino, legión de parientes. Murmullos. Lluvia fría. Mi madre se aferró a mí. Javier y yo sosteniéndonos mutuamente. Enrique habló en la ceremonia. Palabras sobre legado y amor verdadero. Melilla lloraba con nosotros. La ciudad indiferente ahora cómplice. En el cementerio. Bajo cipreses goteantes. Tiré una rosa al ataúd. Descansa. Papá. Libre al fin. El duelo me envolvió. Pero no solo. Era cierre. Un hilo cortado. De vuelta en Málaga. El vacío se llenó de espacio. Enrique y yo adoptamos un perro callejero. Un mestizo terco como yo. Javier visitaba más. Hablando de mudarse cerca. Mi madre llamaba semanal. Su voz más suave. La vida no era perfecta, ecos de dolor. Noches de duda. Pero era mía. Sin embargo, el capítulo no cerraba tan fácil. Meses después. Una carta anónima llegó a mi trabajo, fotos granuladas de Enrique con otro hombre. Años atrás. ¿Sabes quién es tu novio realmente? Decía. El pánico resurgió. Confronté a Enrique. Lágrimas y gritos. Es pasado. ¿Juro?
Antes de ti. Lo creí. Pero la semilla de duda germinó. Melilla llamaba de nuevo. Un eco insistente. ¿Volver? ¿Quedarme? La decisión pendía. Un filo sobre mi cuello. La duda se instaló como un inquilino no deseado, royendo los cimientos de lo que Enrique y yo habíamos construido. Esas fotos, borrosas pero innegables, mostraban a un Enrique más joven, riendo en un bar de Granada con un tipo de cabello rizado y ojos intensos. ¿Quién es él? Pregunté esa noche. La carta arrugada en mi puño. Enrique suspiró, sentándose en el borde de la cama. Se llamaba Pablo. Fue hace 5 años. Un error de juventud. Terminó antes de mudarme a Melilla. Sus palabras eran lógicas. Pero el corazón no razona. ¿Y si mientes? Susurré. Como yo mentí tanto tiempo. Él me tomó las manos. Ojos suplicantes. Confía en mí. Tomás. Somos más que eso. Hicimos el amor esa noche. Desesperado. Como para sellar grietas. Pero el veneno se filtraba, miradas furtivas a su teléfono. Preguntas veladas sobre viejos amigos. Málaga. Con su brillo. Se volvió claustrofóbica. Javier notó mi turbación en nuestra llamada semanal. Suena a paranoia postraumática. Dijo. Con su pragmatismo de siempre. Habla con él. No dejes que el miedo gane. Lo intenté. Terapia doble ahora. Sesiones donde desentrañaba cómo el rechazo familiar había torcido mi confianza. La psicóloga. Una mujer de voz calmada. Me hizo ver, el trauma no discrimina, infecta todo lo que tocas. Mientras. El trabajo se volvía refugio y recordatorio. ¿Una paciente? Una joven trans de 22. Me confesó su miedo al parto, mi familia me repudió por ser quien soy. La abracé virtualmente a través de la pantalla, compartiendo mi historia. Sobrevivirás. Le dije. Y florecerás. Sus palabras de gratitud me devolvieron algo perdido, propósito. Pero el turning point llegó como un terremoto silencioso. Una mañana de octubre. El teléfono sonó con el número de mi madre. Tomás. Es Javier. Accidente en la aduana. ¿Está? Mal. El mundo se volvió blanco. Conduje a Melilla como un poseso. El ferry un limbo de horas eternas. Enrique insistió en acompañarme. Pero lo dejé atrás, necesito hacerlo solo. El hospital de Melilla era un déjà vu cruel. Pasillos que conocía de memoria. Javier yacía en cuidados intensivos. Tubos y monitores pitando como un coro fúnebre. Un camión había chocado contra su coche en la carretera a Nador. Culpa de la niebla y el cansancio. Fracturas múltiples. Coma inducido. Explicó el médico. Un viejo colega. Mi madre estaba allí. Demacrada. Aferrada a un rosario. Dios nos prueba. Murmuró. Yo quería gritar, ¿por qué él? ¿Por qué ahora? Velé a Javier esa noche, sosteniendo su mano fría. Susurros de recuerdos, partidos de fútbol en la playa. Confidencias bajo las estrellas. No te vayas. Hermano. Supliqué al vacío.
Enrique llegó al amanecer. Su vuelo nocturno dejando huellas de agotamiento. Me abrazó en la sala de espera. Y por primera vez. No lo rechacé. Lo superaremos. Dijo. Pero el coma se prolongaba. Días convirtiéndose en semanas. El accidente destapó más heridas. Investigando. Supe que Javier bebía más de lo que admitía. El estrés de la aduana y el outing minando su estabilidad. Su novio en Granada rompió por teléfono: no puedo con esto. La culpa me aplastó. ¿Mi secreto había envenenado su vida? Mi madre y yo nos turnábamos en la habitación. Silencios llenos de si hubiera. Ella confesó rezar por su curación. Pero ahora solo pedía vida. Enrique se quedó. Convirtiéndose en pilar. Cocina para mi madre. Paseos por la playa para despejar mi mente. Esto es familia. Dijo una noche. Mirando las olas. Lo besé. El primer beso en Melilla sin miedo. Pero el sabor era amargo. ¿Por qué en crisis? El coma duró un mes. Despertó una madrugada. Voz ronca: Tomás. ¿Estás aquí? Lágrimas rodaron. Recuperación lenta, fisioterapia. Sesiones de rehab por el alcohol. Volví a trabajar medio tiempo en el hospital local. Coordinando su cuidado. Enrique regresó a Málaga temporalmente. Pero prometió volver. No te dejo solo. Pero el abismo se abrió más. Durante una visita. Encontré cartas en el cajón de Javier, de Pablo. El ex de Enrique. Te extraño. Pero él me hace feliz. Fechas recientes. Confronté a Enrique por vídeo. ¿Cuánto tiempo? Admitió un affair breve. Confusión post-Melilla. El mundo se derrumbó. Me usaste como puente. Grité. Colgando. El dolor fue visceral. Como si me arrancaran las entrañas. Corrí a la playa. La misma de nuestro beso fatal. Y vomité bilis y rabia. Javier. Enterado. Me consoló desde la cama: el amor duele porque es real. Pero mereces verdad. Llamadas ignoradas. Mensajes borrados. Málaga se volvió tóxica en mi mente. La decisión llegó en una noche de insomnio. Mirando a Javier dormir. Supe, tenía que elegir. Volver a Málaga era huir de nuevo, quedarme. Enfrentar raíces. Renuncié al piso. Mudándome temporalmente con mi madre. Ella aceptó. Cautelosa: sea quien seas. ¿Eres mi hijo? Enrique llegó suplicando: fue un error. Te amo. Lo miré. El hombre que me salvó y rompió. Vete. Dije. Encuentra tu verdad. ¿Se fue? Lágrimas en los ojos. El ferry llevándolo lejos. Sola en Melilla. Toque fondo. Días en cama. Alcohol robado de la alacena de mi madre. Pensamientos oscuros. Javier. Aún débil. Me arrastró a una reunión de AA, por mí. Allí. Entre adictos y dolientes. Hablé, perdí a mi amor por mentiras. Perdí a mi padre por miedos. El alivio fue catártico. Un llanto que limpiaba. Meses de reconstrucción, terapia grupal. Caminatas con Javier.
Cenas con mi madre donde hablábamos de papá sin tabúes. Melilla. Antes prisión. Se volvió aliada, voluntariado en asociaciones LGTB. Charlas en escuelas sobre identidad. Javier se recuperó, abriendo un pequeño negocio de reparaciones. Pero el vacío de Enrique persistía. Un hueco en forma de su risa. Una noche, en el puerto, vi un perfil familiar. Era él, cubriendo una historia. Nuestras miradas se cruzaron. Un puente tendido sobre el abismo. ¿Hablamos?, preguntó. Asentí. La conversación fue cruda, culpas, perdones, verdades desnudas. Te esperé, dijo. Pero crecí. No volvimos. Pero cerramos. Amigos. Quizás. Propuse. Él sonrió, siempre. El fondo me había roto. Pero de las ruinas nacía algo nuevo, yo. ¿Entero? La confrontación con Enrique no fue un clímax de gritos y portazos, sino un desgarro silencioso. Como el sonido de una tela fina partiéndose bajo presión lenta. Nos sentamos en un banco del puerto. El mar lamiendo los muelles como un amante indiferente. Y dejamos que las palabras fluyeran. Afiladas y honestas. Te mentí porque tenía miedo, admitió. Voz entrecortada por el viento. Miedo de que Melilla nos destruyera a los dos. Yo lo miré. Viendo no al traidor, sino al hombre que me había mostrado el camino a la luz. Y yo te mentí a ti. Viviendo a medias. Respondí. Pero el amor no sobrevive en sombras. No hubo reconciliación dramática. Ni promesas juradas bajo la luna. Solo un adiós maduro. Un cierre que dolía pero liberaba. Él se fue a su hotel. Yo caminé de vuelta a la casa de mi madre. El peso en el pecho aligerado por una brisa salada. Javier me esperaba despierto. Una cerveza en la mano. Se acabó. Le dije. Él asintió, bien. Ahora empieza lo tuyo. Lo mío. Esa frase resonó en los días siguientes. Un mantra contra la parálisis. Me inscribí en un curso de psicología comunitaria en la universidad local. Canalizando mi dolor en ayudar a otros. Las sesiones en el centro LGTB se volvieron mi rutina, chicos jóvenes contándome sus primeros besos robados. Madres preguntando cómo apoyar a hijos diferentes. Cada historia era un espejo de la mía. Y en reflejarla. ¿Sanaba? Mi madre. Testigo silenciosa. Cambió despacio. Una tarde. Mientras pelaba patatas en la cocina. Dejó caer, tu padre también luchó con eso. Hablamos de su juventud. De amores no correspondidos en el astillero. De cómo la sociedad lo moldeó en un hombre de hierro. Ojalá hubiera hablado. Dijo. Lágrimas en los ojos. La abracé. Oliendo a jabón y ajo. Y por primera vez. Sentí que su amor era incondicional. No condicionado. Javier. Recuperado físicamente. Se abrió más. Su negocio prosperaba. Y con él. Una relación nueva, un inmigrante argelino llamado Karim. Con ojos amables y manos hábiles. Me hace reír. Confesó una noche en el bar. Celebramos con chupitos de anís. Brindando por segundas oportunidades.
Melilla. Con su mezcla caótica de culturas. Se volvía nuestro hogar reivindicado, mercados donde regateábamos dátiles. Playas donde caminábamos sin escondernos. Pero el clímax no fue externo, sino interno, el momento en que me planté frente al espejo del baño. Desnudo no solo de ropa, sino de máscaras. Soy Tomás. Dije en voz alta. Gay. Sobreviviente. ¿Entero? Lágrimas cayeron. Pero eran de orgullo. No vergüenza. Esa noche escribí una carta a mi padre. Aunque supiera que nunca la leería, gracias por el silencio que me enseñó a gritar. La ciudad respondió. Un artículo en el periódico local. Invitado por un excompañero, voces de Melilla, historias de amor en la frontera. Conté todo, el beso en la playa. La pérdida. La reconstrucción. Las reacciones fueron mixtas, apoyo en redes. Insultos anónimos. Pero una llamada de mi antiguo jefe en el hospital, orgulloso de ti. Chico. Hay un puesto esperándote. Acepté. Volviendo al materno infantil como coordinador de apoyo psicológico. Mi primer caso, un adolescente de 16. Huyendo de casa por su orientación. No estás solo. Le dije. Y vi en sus ojos el alivio que yo anhelé una vez. Enrique. Desde Málaga. Mandó un mensaje, bien hecho. ¿Mereces esto? Respondí, gracias. Tú también. El punto álgido llegó en la fiesta del Carmen. Procesión por las calles con vírgenes y faroles. Javier y yo marchamos. Manos entrelazadas con Karim y un grupo de amigos LGTB. Mi madre nos vio desde el balcón. Sonriendo tímida. No gritó herejes, sino que bajó y se unió. Un rosario en la mano pero el corazón abierto. Por mi familia. Dijo. El mar rugía aprobación. Fuegos artificiales estallando como liberaciones. No fue ruidoso, no hubo aplausos masivos ni conversiones milagrosas. Solo un paso colectivo. Un rechazo a las cadenas invisibles. Esa noche. En la playa. Javier y yo enterramos una botella con mensajes, al futuro. Sin miedos. El mar se la llevó. Promesa sellada. La curación no era lineal. Días de bajón. Cuando el duelo por mi padre o la traición de Enrique pinchaba. Pero ahora. Tenía herramientas, amigos. Terapia. Un hermano que entendía. Mi madre empezó a asistir a mis charlas. Orgullosa en la primera fila. Cambiar duele. Me dijo después. Pero vale la pena. Enrique reapareció en una visita profesional. Cubriendo un evento en Melilla. Cenamos como amigos. Riendo de recuerdos sin amargura. Encontré paz. Dijo. Con alguien nuevo. Yo sonreí, me alegro. No era cierre romántico. Sino madurez, amar sin poseer. Javier propuso un viaje, los tres hermanos, él. Yo y el espíritu de papá a las cuevas de Atapuerca. Buscando raíces ancestrales. Mi madre bendijo el plan. En el camino. Hablamos de todo, planes. Miedos. Sueños. Somos fuertes porque nos rompimos. Dijo Javier. Asentí. El paisaje cambiando como nuestras vidas. El clímax.
Al final. Fue simple, elegir vivir auténtico. Día a día. Sin grandes gestos. Rechazar el silencio que una vez me ahogó. Diciendo sí a mí mismo en cada amanecer. La vida post-clímax se desplegó como un amanecer lento sobre el estrecho. Colores suaves pero persistentes. Sin el dramatismo de las tormentas pasadas. Volví al trabajo pleno. Mi oficina en el hospital un santuario de conversaciones susurradas y lágrimas compartidas. Karim se mudó con Javier. Su presencia un soplo de frescura argelina en nuestra casa, tajines especiados los viernes. Risas que llenaban las grietas. Mi madre, ahora viuda oficial, se unió a un grupo de apoyo para familias LGTB. Su fe evolucionando de dogma a compasión. Dios es amor. Repetía. Citando versos que antes ignoraba. Los ecos del pasado persistían. Pero como cicatrices. No heridas abiertas. Sueños ocasionales de la playa. Donde el beso era ahora un faro. No una trampa. Cartas de lectores del artículo, gracias por tu voz. Una. De un chico en la valla, crucé por ti. Para ser libre. Respondí. Organizando talleres transfronterizos. Enrique se convirtió en un hilo suelto. No nudo. Emails esporádicos sobre su vida en Málaga. Su nuevo libro sobre identidades en el sur. Éxito. Le escribí. Él, tú lo inspiraste. Sin arrepentimientos. Solo gratitud por el fuego que fuimos. Javier y yo planeamos más, un orgullo local en Melilla. Pequeño pero feroz. Con banderas arcoíris ondeando contra las murallas. Mi madre cosió una. Torpe pero sincera. Para mis hijos. Dijo. La procesión fue íntima, 50 almas. Cantos desafinados. Policía mirando de reojo pero sin intervenir. Al final. En la plaza. Brindamos con vino dulce. Por los que vinieron antes. Propuso Javier. Y los que vendrán. La sanación trajo precios inesperados. Mi madre recayó en depresión. El duelo por papá amplificado por cambios. La llevé a terapia. Sentándome a su lado. Perdí a mi marido. Confesó. Pero gané a mis hijos. Llanto compartido. Un bálsamo. Yo enfrenté mis demonios, una relación fugaz con un voluntario del centro. Tierna pero efímera. No estoy listo. Admití. Él entendió, el tiempo no miente. Soltería voluntaria. Enfocándome en mí, gimnasio al amanecer. Lecturas de poesía andalusí. Meditación frente al mar. Un año después del accidente. Javier propuso conmemorar, cena en la playa. Velas y mariscos. Karim trajo música ray. Mi madre un postre casero. Hablamos de papá, sus silencios como escudos. Su confesión final como ofrenda. Nos dio vida. Dijo Javier. Y libertad. El pago de los villanos o lo que lo eran fue sutil. La sociedad de Melilla. Antes juez. Ahora murmuraba menos, leyes cambiaban. Protecciones llegaban. Mi antiguo amigo chismoso. Despedido por acoso. No venganza. Sino justicia orgánica. La coda llegó en una carta de mi madre. Dejada en mi mesita, querido Tomás. Has sido mi maestro.
Vive grande. Por todos nosotros. La guardé. Tesoro. Ahora. Al atardecer en el balcón. Con el viento trayendo ecos del desierto. Miro el horizonte. Melilla ya no es cárcel. Sino lienzo. ¿Valió el dolor? Sí. Porque me forjó. Y si alguien pregunta, diré, el beso no mató a mi hermano. Nos salvó. Una pregunta queda, ¿qué harías tú? Lector. Si el amor te pidiera romper todo, ¿callarías? ¿O arderías?